te alu kinika chaise. Cha tu singara logot khaise to. Aji rati kiman jon khushi hoi kena ase, ekbar hath uthabi to. Wow, kiman bi bhal Isor laga bacha khan. Aji Tseminyu believers khan, new church de Isor laga bacha, osor dur pra huru dangor kiman jon ahi kena ase. Aji rati moi ekta meaning, prithibi te Isor kam kura, kinika kam kurile, Pavitra Atma pai etu olop kobole mon jai. Aru Isor kam kura tu kinika Isor kam kuri kena ja time te manu pra apuni ke reject kure, etu olop kobole mon jai aji rati. Tseminyu Rengma believers khan, aji Nangba Konyak, ma baba nathaka bacha, kokai bhai nathaka bacha, khandan te komjori wala khandan te manu ekta. Prithibi manu bishi jon pra ami ke football nishina mari kena reject kurise. Prithibi manu sob pra ami ke hinsai kurise. Ekta corner te bi ami lobole laga jiwan thakia nai. Hello, hello. अगर आपके पास गूगल पे नहीं है तो भी आप मुझे पैसे किसी भी Hoilebi ketia ami laga face te thuk niphila manu kun bi nai. Ami logote lathi namara manu kun bi nai. Bishi ami ke morai dibole laga chalak chalak alag alag kurise. Hoilebi living God, Isor Masi to moi logote thakise. Ami sob laga church ase etu koi thake. Ek din, Tseminyu believers khan, apuni etu ghor bana time te, etu tukta tukra tu lamba hoise koi kena ara pra kati kena philai dise. Ek din, apuni moi pra philai dia tukta tukra important kam te use kuribo. Prithibi manu pra apuni ke reject kurile bi, apuni nijor laga association pra apuni ke hisab nakurile bi, Jisu Krista pra minute second apuni ke reject nakore. Ami khan sabi, prithibi te Jisu pra bana janwar laga bithor te dimag komti wala to donkey ase. Donkey logote bishi manu pra hinsai kore. Donkey logote bishi manu pra reject kurise. Kintu ketia Jerusalem te Messiah to donkey opor te bohise, bishi manu pra tai ke appreciate kurise. Tseminyu believers khan, apuni laga jiwan te Jisu Krista laga atma to ahi jaise koile, apuni ke hinsai kuri thaka manu khan, apuni ke suku chuli thaka manu khan, sob apuni laga osor te kneel down kuribo. Hoilebi etu manu sob logote nohoi. Kon manu pra judu kuribole pari tai khan karne shanti ase. Kon manu pra manu laga niche te bohi kena Isor kam kure, tai khan uthai dibo. The Bible says, the Gospel of Matthew chapter 20, verse 16. First in last and the last in first. Tseminyu Baptist Church, town church khan, 10,000 missionary dibo koi kena commitment kura ekjon bi khara hobo na nohobo? Aji moi kobole mon jai ase. Kon Nagaland logote depend kuri ase, Rengma believers khan? 10,000 missionary kowa to apuni moi ke hi koi do. Kon Naga logote aro depend kuri ase? Kon Naga logote deny kuri ase aro? Ahibi na, Rengma believers khan, ami ke sai kena mon dangor kuribi na. Isor kam kura mitha ase de. Isor logote glorify kura tu na, hodai dan aram ase. Kele Jisu Masih pra Bible te koise, ami laga naam te ekjon duijon thaka jaga te hodai dan moi ase. Apuni bhal pra atma te kam kuri kena jaile, pani bithor te hoile bi bisari kena ahibo. Akash te jaile bi apuni ke bisari kena ahibo. Hoile bi na, Isor na jani kena joldi dhon hua manu khan, star moon tak pungchi kena dhon hoile bi, minute second te Isor to tani kena namai dibo. Hoile bi Isor ke loi kena thon hua manu khan toh ki pra bi tai ke tani kena kera bole chance nai. Ecclesiastes 5 verse 12 mein likha hai wachan mein. Dhoni manu khan din te tat dikhai kena enjoy kuri kena khushi, tali bajai kena khushi pra enjoy kuri kena berai. Hoile bi dhon manu khan rati ketia hobo tupni nahi. Dukhiya manu khan morning te uthi kena maiki bacha ke ki khilabo na koi kena mon dukh kuri kena din bhor hajira kuri kena busna giri kena maiki bacha ke ani kena khilai. Dukhiya manu khan ketia rati hobo nak bachai kena shanti pra ghuma. Aji Rengma believers khan, Isor laga kotha najana manu tu kon bi nai pra. Isor laga morom najana manu tu kon bi nai pra. Jani kena hi Krista manu khan nakhabi de koa tu khabole mon. Nokuribi de koa tu moi age age jai kena kuribole mon. Kuribi de koa kam ke tu moi piche, moi piche koa hai. Ulta hoi jaise. Ulta hoi jaise. Sabi na, apuni laga pap, moi laga pap karne Yisu Masih kiman dukh korise. Ami khan sabi na, prithibi te olop minute second pankha niche te napoile to ekta apuni moi gorom hoa para pankha mari thake. Etu olop minute second gorom bi napare. Tenehole norok te kenika bohibo ho? Naga manu khan. Norok te ek din juli kena moribole nohoi to namoribo. Zindagi bhor apuni namoribo. Three long, three long, three long year. Norok te juli thakibo. Moribole nohoi to. Etu wala norok te julibole mon nathaka karne aji spiritual awakening service organize kuri ase. Etu norok te najabole karne aji Jisu laga living word of God huni ase. Huni kena niphelabi, huni kena palon kuribi, moria jaga para bachi jabo. Jisu Krista ahibole laga, Jehovah ahibole Jisu para bi najane to, ketia ahibole ase. Tai laga angel khan para bi najane to. Ketia Baba para ami ke jal kobo ami ready ase. Seminyo believers khan, apuni church te thaka time te matibo pare to. Apuni office te bohi thaka time te matibo pare to. Apuni gari cholai thaka time te matibo pare to. Etu time te, Jisu para matia time te, rukhibi. Moi maiki bacha ke ekta kotha koi kena ahibo koi kena, kotha koi kena turn back kura time te dorja lock kuri kena pabo de. Rengma believers khan. Etu karne Jisu para kon jaga te matise, tate turn back najabi. Ghurai kena nasabi, kon jaga te matise, tate jai jabi. Etu laga matlab, kiman bar fasting kuribo? Ami hodai din etu koi thake. Naga manu ita Seminyo te bi fasting porta thakibo para, prayer house te. 21 days, 40 days, 10 days, 7 days, 3 days. Fasting nokura time te to dosta misa hi koi. Ketia 21 days fasting kuri kena ahibo, 10 day, 10 plus kuri kena misa koi kena ahe Naga manu khan. Etia kacha kacha sorgot jabo nisina suku pani giri kena kandi kena pratna kore. Kandi kena 40 days fasting kore. Hoile bi manu ke chukli mara nachare. 21 days kandi kandi kena pratna kore. Apuni kandi kandi kena 10 din fasting kore, manu ke bia bia koa nachare. Tenehole apuni laga fasting mangso ke dukh nidibi. Atma di fasting koribi. Atma di Jisu ke lobi mitha ase. The Bible says, the Gospel of John chapter 4, verse 24 mein likha hai. Ketia ami laga naam glorify koribo, atma ne moi ke preparation thakibi. Ketia apuni moi karne pratna koribo, atma de pray koribi. Naga manu laga fasting aro jungle te thaka snake laga jiwan eki ase. Naga manu kiman fasting korile bi badli hobole nohoi. Naga manu kiman prayer house te jaile bi change hobole nohoi. Snake to sabi, jungle laga snake to. Hodai every Monday tai laga chamra silibo, notun lagabo, chamra purana philabo, notun lagabo. Kiman tai chamra philaile bi, manu ke maria laga poison to niphilai to. Krista manu laga jiwan te sabi to. Kinika Isor logote eneka relation thakibo? Naga manu khan logote Isor para chukli mara to talent di kena ase niki bhabi thake. Bhabi sabi to. Specially maiki khan bishi interest ase na. Manu laga chukli mara to ekdam interest maiki khan to. Wow. Maiki khan to church te hoile bi every occasion. Kote hoile bi Rengma khan to nai. Moi etu sob jaga te koi thake. Maiki khan sob te bhal ase ho. Joldi mon khuli joldi giri jai. Khuri pathor nishina thaka maiki hoile bi, Jisu pra apuni ke mati ase tai koile tu ini mota laga hi kok khai, hi kok. Hi kok jane? Hi kok. Etu ke koi to hi kok. Kiman blessing pai ek second te he philai di. Maiki khan 100 hi kotha kuribo de koi kena preparation kuri kena ahibo, 200 kotha koi di koa. Etu karne maiki khan kola te kuti nai koa. Na Rengma maiki khan to kuti ase. Ase na nai? Check kuribo to pastor. Ase na nai? Kuti thakile bi moi harai dibo. Ki karne kuti nai? Rengma believers khan. Etu kon bachan puri, Bible puri tai jane. Maiki khan kola te dingi te kuti na thaka karne nijor laga husband ke appreciate nokore. Kuti na thaka karne control nai. Kiman pare iman kotha koi di. Hoile bi mota khan to 10ta kotha kobo koi kena ahile, panchta hi koi kena, panchta to pocket te hali kena jai. Kile? Mota khan sob to kuti na thaka mota kon bi nai. Na Rengma khan to kuti nai. Mota khan. Check kuribi to baba, ase? Ase na nai? Ase na? Na thakile ahibi dhali dibo. Kiman gussa hoile bi, sathi sathi khan logote, any occasion te hoile bi, kiman gussa hoile bi, brake. Brake ase to, filter. Ami khan etu bi janibo lage. Maiki khan to sabi na. Sob jaga te ami etu koi thake. Etia maiki khan, jawan chukri khan, ama baba khan, kiman dam dam laga kapra ase, sob chor laga kapra hi ase. Misa kotha koi koi kena kina kapra khan hi ase to, maiki khan. Moi to kiman suna chandi kapra lagai le bi, suku nuchuli moi to. Seminyo te bi enika thakibo para. 500 loi kena jabo malik logot. Etu kiman ase? 2000. He, 10 toka lobi. Na? Malik to 2000 koise. Hey, 10 toka lobi na. Ekta bi hosa kotha koi kena kapra ekta bi nai to. Etu ki koi to chor. Naga manu etu to pap nohoi bhabi. Pap ase. Olop hisab te discount kuribo pare, kintu bishi manu laga life te ami dikhise etu. Hoile bi ama baba ama khan ke khushi napa to. Hodai de dukan malik khan kandi thaka to sabji dukan khan kandi de, sabji bikri kura khan. Morning te apuni joldi uthibo, uthi kena sabji lobole jabo. Apuni naja time te to tomato to ekdam fresh thakise to. Ekdam kacha kacha. Etu biya ase he, etu biya ase ho. Bhal thaka to sob apuni tapai tapai kena biya kuri dibo. Ei, etu to pap nahi bhabise. Naga manu khan, especially ama khan. Tarik kon pra bi enika uthai kena nahali. Tomato eman bhal thakibo, tapai tapai kena etu biya ase, biya ase. Biya tu kon ke rakhi dia ase? Biya tu apuni lobi na, bhal tu manu ke dibi na. Isor wajan de koise to, sob biya tu nijor lobole kosis kuribi, bhal manu karne nakuribi. Sabi to, Isor laga morom to. Maiki khan bazar te shopping loi ja khan bi sabi to, moi bishi mon dukh hoi thake to. Lobole bi nohoi to na. Ting for Hong Kong market, New Market, sob wrong kuribo. Konoba maiki khan to laga bi lagai sai to. Mile, mile. Ekdam lobole bi nohoi. Misa misi lagai kena rakhi dibo. Sob laga dukan te check kuribi. Etu bi bhal, etu bi bhal. Lobole tu ekta bi nai. Mota tu na chipa bi ulai kena pelai ase apna laga piche te. Maiki khan etu bi janibi de. Etu bi pap ase to. Bible te koa tu apuni kuntu wala impulse ase etu loi kena khorabi koise. Kuntu wala manu ke log kuribole mon ase tate log kuri khorabi koise. Hoile bi Naga manu khan tu etu nohoi. Etu pap nai bhabi na. Aji jani jabi de. Etu opor te luha ura tu charibi na. Ami duijon para kha biscuit under te alu kinika chaise. Cha tu singara logot khaise to.